Herkese selamlar arkadaşlar, ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte GTA Online'da haftalık bültenle karşınızdayım. Evet, öncelikle herkesin bayramını kutlarım arkadaşlar. Umuyorum ki sevdiklerinizle birlikte güzel bir bayram geçirirsiniz. O halde hızlı bir şekilde bültenimize başlayalım. Bu haftaki Diamond Casino otelinde bulunan podyumdaki aracımızın markası Revolter. Araç gerçek hayattaki Cadillac Escala Concept adındaki araçtan esinlenmiş bir araç. Normal satın almaya kalkarsanız 1.610 milyon dolar gibi bir ücreti bulunuyor. Ancak bu hafta dilerseniz her gün Diamond Casino oteline gelip burada bulunan çarkı çevirerek ya bu aracın ya da çok daha farklı ödüllerin sahibi olabilirsiniz. Gelelim bu haftaki Car Meet bölgemizde bulunan Prize Ride Challenge'ımıza ve ödülümüze. Bu haftaki ödül aracımızın markası Dominator GTT. Araç gerçek hayattaki 1969 model Ford Mustang adlı modelde araçtan esinlenmiş bir araç. Normal satın almaya kalkarsanız 1.220 milyon dolar gibi bir ücreti bulunuyor. Ancak dilerseniz bu aracı bu hafta ücretsiz bir şekilde sahip olabilirsiniz. Bu aracı bu hafta ücretsiz bir şekilde sahip olabilmek için yapmanız gereken şey ise Car Meet serisi yarışlarını 3 gün boyunca arda arda oynamalı ve bu oynadığınız her yarışta birinci bitirmeniz gerekiyor. Bu kriteri karşıladığınız takdirde 3. gün sonunda şu an ekranda gördüğünüz menü seçeneklerine gelerek bu aracı buradan ücretsiz bir şekilde alabilirsiniz. Gelelim bu haftaki Luxury Autos'ta bulunan araçlarımıza. İlk aracımızın markası Tigon ve ikinci aracımızın markası ise Emerus. Dilerseniz bu hafta bu Luxury Autos'a gelerek bu araçları inceleyebilir ya da dilerseniz satın alabilirsiniz. Gelelim bu haftaki Simeon'un showroom'unda bulunan araçlarımıza. İlk aracımızın markası Sultan Classic, ikinci aracımız Nebula Turbo, üçüncü aracımız T20, dördüncü aracımız Blista Kanjo ve beşinci aracımız ise Mamba. Dilerseniz bu hafta bu Simeon'un showroom'una gelerek burada gördüğünüz araçları ücretsiz bir şekilde 5 dakika boyunca deneyebilir ya da dilerseniz satın alabilirsiniz. Gelelim bu haftaki oyunumuza yeni eklenen içeriklerimize. Bu hafta oyuna 2 yeni deathmatch eklenmiş durumda. Bu deathmatchların adı ise bir tanesi Shake Up, diğeri ise Top Marks diye geçiyor arkadaşlar. Yine dilerseniz bu oyuna yeni eklenen deathmatchları da bu hafta için oynamayı düşünebilirsiniz. Gelelim bu haftaki oyunumuza giriş ödüllerimize. Bu hafta oyuna sadece bir kere giriş yaparak High Flyer Shoot Bag adındaki paraşüt çantasını ve Pastel Green Smoking Jacket adındaki ceketin de sahibi olmuş olacaksınız. Dediğim gibi tek yapmanız gereken şey önümüzdeki bir hafta boyunca oyuna en azından bir kere giriş yapmak. Gelelim bu haftaki bir diğer haberimize. Bu hafta oyunda Sprunk etkinliği bulunuyor. Bu etkinlik kapsamında da ufak tefek bazı görevleri tamamlayarak oyundaki Sprunk markası ile ilgili kıyafetlerin sahibi olabiliyorsunuz. Ki bu ödülleri de saymam gerekirse bu hafta oyuna en azından bir kere giriş yaparak Sprunk Shoot Bag adındaki paraşüt çantasının sahibi olabilirsiniz. Bunun dışında bu hafta en azından bir tane MC Club satış görevi yaparak Sprunk Varsity Jacket adındaki ceketin de sahibi olabiliyorsunuz ve son olarak da bu hafta en azından bir kere Associate ya da Bodyguard olarak oyunda yer alırsanız Sprunk Cap adındaki Sprunk şapkasının da ücretsiz olarak sahibi olmuş olacaksınız. Yine bu ücretsiz ödüller ve görevler de bu hafta için aklınızda bulunsun. Gelelim bu haftaki oyunumuzda bulunan bonuslu görevlerimize. Bu hafta oyuna yeni eklenen Shake Up ve Top Marks adındaki deathmatchlarda 3 katlık bir bonus bulunuyor. Bu deathmatchlara oyunumuzun duraklama menüsünden online sekmesi üzerinden Jobs, Play Jobs, Rockstar Created ve oradan da Deathmatch kısmında bulabilirsiniz. Aynı zamanda bu iki Deathmatch görevi haricinde Sumo Crash adındaki Deathmatch modunda da 3 katlık bir bonus bulunuyor. Dilerseniz bu hafta bu Deathmatch modlarında oynamayı tercih edebilirsiniz. Gelelim bir diğer bonuslu görevimize. Bu hafta oyunda bulunan seçili Community Job'larda 3 katlık bir bonus bulunuyor. Yine bu oyun modlarında oyunumuzun duraklama menüsünden online sekmesi üzerinden Jobs, Play Jobs ve oradan da Community Jobs kısmında bulabilirsiniz. Dediğim gibi bu hafta için buradaki seçili olan görevlerde de 3 katlık bir bonus bulunuyor. Dilerseniz bu hafta bu görevleri de oynamayı tercih edebilirsiniz. Gelelim bir diğer bonuslu görevimize. Bu hafta oyunda bulunan Lamar karakterinin kontakt görevlerinde 3 katlık bir bonus bulunuyor. Bu görevleri de yine aynı menü üzerinden Missions kısmında bulabilmeniz mümkün. Dediğim gibi 3 katlık bir bonus getirilmiş bu görevlere. Dilerseniz bu hafta bu görevleri de oynamayı tercih edebilirsiniz. Gelelim bir diğer bonuslu görevimize. Bu hafta oyunda bulunan Short Trips adındaki görev serisine 2 katlık bir bonus bulunuyor. Bunda yine aynı menü üzerinden Missions kısmında bulabilmeniz mümkün. Dilerseniz bu hafta 2 katlık bonusundan da faydalanarak bu görevleri yapmayı tercih edebilirsiniz. Gelelim bir diğer bonuslu görevimize. Bu hafta oyunda bulunan RC Bandito yarışlarında 2 katlık bir bonus bulunuyor. Bununla yine aynı menü üzerinden Stunt Races bölümünde bulabilmeniz mümkün. Dilerseniz bu hafta 2 katlık bonusundan faydalanarak bu RC Bandito yarışlarında yapmayı tercih edebilirsiniz. Gelelim bu haftaki bir diğer bonusumuza. Bu hafta Wheat Farm'larda 2 katlık bir üretim hızı bonusu bulunuyor. Bildiğiniz üzere oyunumuzda motor kulübümüze bağlı olan işletmelerden bir tanesi Wheat Farm ve işte Rockstar Games bu hafta bu Wheat Farm'lardaki üretim hızına 2 katlık bir bonus getirmiş durumda. Bu sayede burada 2 kat daha hızlı üretim yapıyor olacağız. Yine bu bonus da bu hafta için aklınızda bulunsun. Aynı zamanda MC Club yani motor kulübü işletmelerimizin resupply görevlerinde de 2 katlık bir bonus bulunuyor. Bu sayede motor kulübümüze bağlı işletmelerin resupply yani malzeme tedarik görevlerini yaptığınızda 2 kat fazla malzeme elde edeceksiniz. Yine bu bonus aynı şekilde bu hafta için aklınızda bulunsun. Gelelim bu haftaki oyunumuzda bulunan indirimler köşemize. Bu hafta oyunda bulunan Green Tire Smoke adındaki tekerlek lastiğinde %50'lik bir indirim bulunuyor. Oyunda bulunan herhangi bir aracınızla
da modifiyeciye gittiğinizde buradan tekerlek bölümünde bu tekerlek boyası modifiyesini görebilirsiniz. Yine dilerseniz indirimden de faydalanarak bu hafta bu modifiyeyi yapmayı tercih edebilirsiniz. Gelelim bu haftaki bir diğer indirimimize. Bu hafta oyunda bulunan Green Space Horror Suite adındaki kıyafette de %50'lik bir indirim bulunuyor. Yine bu kıyafeti de oyunumuzdaki kıyafet mağazalarında bulabilmeniz mümkün. Dediğim gibi %50'lik bir indirim bulunuyor. Bu kıyafetinde dilerseniz bu hafta bu kıyafeti bu indirimli fiyatından almayı düşünebilirsiniz. Gelelim bu haftaki bir diğer indirimimize. Bu hafta oyunda bulunan tüm high-end türevi evler %30'luk bir indirime girmiş durumda. Eğer halihazırda bir high-end türünde eviniz yoksa %30'luk indirimi hiç de fena olmayan bir indirim olarak görebiliriz. Dilerseniz bu hafta bu indirimden de faydalanarak bir ev sahibi olmayı düşünebilirsiniz. Gelelim bu haftaki bir diğer indirimimize. Bu hafta oyunda bulunan Wheat Farm ve bunun yükseltmelerinde %30'luk bir indirim bulunuyor. Bildiğiniz üzere bu Wheat Farm motor kulübümüze bağlı bir işletme oluyor ve bu Wheat Farm'ı satın almak için Clubhouse'umuzun içerisindeki bilgisayardan giriş yapıyoruz. İşte burada bulunan Wheat Farm seçeneğinden dilerseniz henüz sahibi değilseniz bir Wheat Farm almayı ya da halihazırda bir Wheat Farm'ınız varsa da yükseltmelerinde yine aynı şekilde %30'luk indirimden faydalanarak satın almayı düşünebilirsiniz. Gelelim bu haftaki oyunumuza bulunan araç indirimlerimize. İlk indirimimiz Turbo adındaki araç bu hafta %30'luk bir indirim görmüş. Bir sonraki indirimimiz Tigon adındaki araç bu hafta %30'luk bir indirimle karşımıza çıkıyor ve son olarak da Neon adındaki araç bu hafta %30'luk bir indirim görmüş. Eğer bu saydığım araçlar arasından ilginizi çeken olduysa önümüzdeki bir hafta boyunca bu araçlara bu indirimli fiyatlarından sahip olabilirsiniz. Gelelim bu haftaki Gunman'da bulunan silah ve indirimlerimize. Bu hafta Gunman'da bulunan Heavy Sniper silahında %30, Baseball Bat haricinde kalan diğer tüm silahlarda ise %10'luk bir indirim bulunuyor. Ve bu hafta aynı zamanda bu Gunman'a Railgun silahı da eklenmiş durumda. Biliyorsunuz buradaki silahlar zaman içerisinde değişiklik gösteriyor. Dolayısıyla satın almak isteyenler varsa bu hafta bu Railgun'u da almayı tercih edebilirler. Bunun dışında bombalar kategorisine baktığımızda ise Molotov haricindeki diğer bomba türlerinde %15'lik bir indirim görmekteyiz. Ve son olarak da zırhlar kategorisine baktığımızda da tüm zırhlarda %20'lik bir indirim bulunduğunu görüyoruz. Dilerseniz bu hafta bu Gunman'da bulunan indirimlerden de faydalanabilirsiniz. Evet, böylelikle bu haftaki haftalık bültenimizin de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umuyorum ki bu video işinize yaramıştır. Eğer video hoşunuza gittiyse like atıp bir de yorum bırakırsanız çok sevinirim. O zaman sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.